Gallus et vulpes. Gallo seni. Calido valde. Ac wafro. In arbris ramo quasi custodi sedenti. Frater. Frater. Inquit vulpes. Dum vocem molit, bellum inter nos iam nullum st. Imo omnibus locis, pax. Quam? Ut tibi nuntiem. Ecce ad sum. Descende, quae so? ut te amplectar noli me obsecro tardare nam iter hodie centum milium sed lo mihi faciendums tu et tui nihil veriti vestris rebus vacare pateritis fratres enim iam facti sumus. Hac igitur nocte, festos ignes incendi tote. Intere. Veni, ut oscula invicem demus. Hm? Muto nunc amore, frater, sororque. mea etula. Pac pac. Inquit Gallus. Non quam novi, quam ad me ad latum rit quod dulcius meliusque futurum sit quam ista tandem nunti ad pax quam a te potissimum audire duplici me gaudio ad ficit sed ecce duos canes venaticos video missos nisi fallor qui istam rem nobis nuntiarent, arent celeriter currunt hic brevi aderunt quoque escendam. Omnibus nunc licet oscle in vicem dare. Vulpes autem. Vale, inquit, uh, longissimum iter est meum, quod res tam prosper gest est, post hac gaudio exultabimus tum subito in locum totum effugit dolor so male contenta gallus autem noster secum cogitans timorem eius in ridebat <laughs> duplex in gaudium est fallacem fallere vale